lawm no saib, nej pheej tias npau kiaub npau kiaub muaj nyiaj lawm. Npau kiaub muaj nyiaj tshaj plaws tab sis mas nej saib tej kev tej lub pas loj npaum no, tej me nyuam yaus me me kuv xav pais hauv no tseem poob dej tuag rau hauv no. Nej saib pas dej pom loj npaum nkaus li tej lub pas hawv nyob tom tej hav liaj. Nej txhob txwm tej me nyuam yaus me es txhob pom tias txawm tsis tau txawj mus kev, txawj mus kev ob peb teg vau, txawj mus kev ob peb teg vau es pheej nkag ntau na. Neb cov me nyuam zoo no neb coj tuaj tso lub pas dej no kuv xav tias ntshe kawg poob dej tuag xwb. Nej kav tsij saib zoo na. Thiab hais rau tej niam tais nyob puag nram tej Xeev Khuam, Vees Cas, Vaj Dib Qhoo Xais, tej nyob Luam Phab Npas, nyob Lav Xaus, nyob Xa Nis Xa Tawb tias npau kiaub muaj nyiaj nej saib puas tsim nyog nej cas, tsis tsim nyog na. Xav tias nram nej koj haj yam muaj tshaj na. Saib zoo na. Yog kawg. Yog kawg. Yog. Ces cia no yeej fij nkaus heev os. Kom muaj pas dej zoo no ces lawv tej tsheb twb tsis tshua tuaj nram no. Lawv tej tsheb cas Suav tuaj no los tsheb cas Suav kuj tuaj tuag thiab, tsheb cas Suav thiaj tsis kam tuaj. Tau tiag lawm, nej sim tuaj lawm, neb tuaj ntsuas txi nej qhov twg os. Nram no, nram qhov no kiag, qhov no kiag twb txi plaub caug a, qhov no kiag na, qhov no mas tshaj, qhov no ntshe tshaj plaub caug saum toj zog qhov no na. Qhov tim no kuj txi plaub caug thiab sab tim no na. Saib saib zoo, cov niam tais npau kiaub muaj nyiaj no saib tsis tsim nyog na, saib pas dej loj tiag tiag. Tso saib seb. Saib zoo na, pas mas loj tiag tiag, nej xav txog qhov tias muaj muaj nyiaj na. Tej pas dej loj npaum no na, tej me nyuam yaus me aiv tuaj hauv no twb tseem poob dej tuag na. Puas nram nej ko twb tsis muaj tej pas dej loj no ne. Saib zoo na.